sambal cakalang suwir, dan nasi hangat. Makan malam ditemani sambal kakalang buatan sendiri. Deh lauk begini tuh bikin habis nasi satu panci. Nasi hangat sambal kakalang, ditambah lagi sama kerupuk pangsit. Asli bikin kalap memang. Kalau Ditki jangan coba-coba makan menu ini. Karena dijamin pasti bakal gagal Dit. Saking enaknya ini, besti. Bersih tak tersisa.